Thaizing ni, March 20. Tuni a ding Lai Siangtho mun, John a lian 16, a neu 16 pan 24. Na lunggimna uh nuamna suak ding hi. Tua na nuamna uh kuamah in hong lakkhiatsak zo lo ding hi. John a lian 16, a neu 20, a neu 22. A thulu: Jesu sungah lungdamna. Khangno numei khat in gam uk tangmi palai khat kiangah, "Ken lungdam theih nading pian ken, hamphatna nei ing," ci hi. Ahi zongin a gen amah mah hi taleh koikoi a om mi khempeuh tunga a paukhia hi ding hi. Hih lungdamna cih pen mihingte lunggulh thu hi. Ei tha mah ei muan ding a ci mipil khat in, "Pasian in na lungdam ding hong deih," ci ta ngial hi. Hih pen a man mah hiam? Lungdam ding i ut pen khelhna om lo hi. Ahi zongin lungdamna kici lungsim nam khat pen tu le tu a thu omzia a kikhelte tungah a kingak banah, mi khat a lungdam nadinga a sep khat pen a dang khat i lungdamna a susia zong hi thei hi. Jesu in a hoihzaw thu khat hong lak hi. Leitung mawhna vangikpi pua-in singlamteh tungah kikhaina thuak ding hi ta cih kithei hi. Ahi zongin a lunghimawhpi pen a nungzuite ading ahi hi. Amaute kiangah, "Note kapin na thum ding uh a, ahi zongin leitung mite lungdam ding uh hi. Ahi hang na lunggimna uh nuamna suak ding hi," ci hi. Tua khit ciangin kamciam pia phapha a, "Note nuamna kuamah in hong lakkhiatsak zo lo ding," ci hi. Hih dan nam lungdamna pen i tungah a deihhuai thu, i tuahkhaknate pan a piang lungsim nopna cih ciang bek hi loin, vana i Pa deihna banga sepna tungtawnin hong pokhia na hizaw hi. Jesu in, "Pasian kumpi gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh tua nate khempeuh zong hong kipia thuah ding," ci hi. Lungdamna cih pen a nuam lo khat tuak leng bei thei hi. Jesu nungzuih mana hong piang lungdamna ahih leh bangbang tuak ta leng hing suaksuak hi. Na deih khat nung na delhna in lungnop lohna koici pensak hiam? Lungdamna le lungnopna bangci kilamdan hiam? Kong it Pa aw, hun tomno lungdamna le khantawn kimang ding lungnopna kikal kilamdanna ka teel theih nading hong hilh in. Amen.